Cardom Nelimen depend rompi Pining way talk show on 6 schedule Indeng tharo hinira ner kep ang deng Nelitum Labang so chihut chiput ponji Kacing kicithan ponji along Itum kachop ha Aluhi sar podolo Itum kacing honai sar Jai kathar sar alang li phandrat thengno pachini lo Cardom lapen itum long do thulang itum akor te lo APHLC along di PLA recording secretary ke hai sarmon tiso alang li phanta pachini lo Cardom pining we just semet itum ar sikrung alam the kaching ki ponang ji lapen rada phan ka pachini ke nang sot lapen non ko pisi ke cheplang ji ma labang so puthak Itum kaduk ko beta cherok dun tok nang ji po puthak sin tum chingki je than pon pok ke nang sot nai alam the bang ke la lo pinabdik arni Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma KARBI Anglong Wangji polam se arjulong lo ke Wangji a the ke non ladak ilitum KARBI Anglong along hele ke ora song tum Ari ke cirung tang lo alang li tumpen lamdon kace tok je phansi alang li ladak wangji pusipulo lase alang li tum lamdon kace tok ji along li tum kachini du nateng mate aprang pen tak klang tang alam lo alang li tum lamdon kace tok ji along li tum labangso asik schedule mate inglong so phan kana hok the tanji la puseni li tum chini dun lo ko puson sila kana hok ji ma pu bangke Alang litum non lamdon kache tok jialong. Ilitum MSC constituency a seat. Abangke kitchi so phan mate inglong so kali non tribal phanta a seat ang hoy. Pek pon derji pusi ni tum chini dun lo lapen. Inut bahani lahele ke oda song atum penta ang hopen itum karjulong alam lapen la son si cheplang wek po pusi tum mathalo jong sila puson cheplang der lo plotante Kewang jilangar ni ilitum inglong aso mate 6 schedule of han ke kana hok thedung po la e phongyong si kana hok lo plotante monon phi ilitum che pachok thun e la sila bang so puthak ni tum jasemet ke rata phanta kapachini lo la bang ke ilitum kham khet thip vek nang po la sila bang so allama puthak ko pusona kana hok si dojima la puson jong si che plang lo tangte pu alam the bang ke ilitum sar pensi non rata phan than pachini po Cardom la solam ke ilitum ningje pik hangyang lo muthe ilitum tribal atum ke chini ingtung tedet poisa amek themuna teti apot amethang adet amethang a family amethang a porial ta che jor det ta hai poisa mek penajok la put la penajok si non ilitum edet ka che jor lo election do dia pran pensi la solam ilitum che than pik lo la pen la phan ilitum che song olo la son pe klem long nang ni puke non ke election hot che kroy dun det khangyang lo kar dia tu yapsar met inglong aso tum ta che kroy dun det lo athe mahal tum phan BJP phan si la alang li tum ke claim kang tung sik schedule kapi phukji kang tung atum phan si ilitum arat atum vote pidun pik khangyang lo pidun pik mane aning dog lo sik schedule pi phuk nang la pen ni tum phan ke thang ta reserve nang ne bang phan PS tame ke chia tom phan bongali bihari tom phan PS tame usi election hot chepe klang dun det lo kalima kala di la ke democracy aron pen lo te la pohelo chepe klang dun det lo la si non ka chepe klang apram hot ke la so pot ka so hiji pulo te ha delhi si da non bang ke chia tum ing tang piklo po jo ilitum delian da dama nang ki dun je aron ave pulo non ke la so ke NLF ke PLT tum anseta delian da nang ki dun je aron ave nang tum pu anakang de tum le pulo jo da dak di pule so hila mana pulo jo
akam ave nang tom phat pulo ya peklang minister ta nang je plang dunya ot ave athema nang tum thang ta suli le tu pulo ya thang te ap ya tu la si tona la alam bangke non alang litum lam don bangke chitok po jong si kelet kelat pen mate chitok wek pon pusi litum chini lo la song solam ke alang litum kachitok along jong si ahok pet pen ke je so phan non ilitum MSC constituency bangke kadok ave inkoira trop dolo inkoira trop ang bong pen ke je so phan jong si long pli ma long pho ma long ni bak reserve bi pikok lo plotang te hala dak pen ke ilitum inglong so tumta election ke thurlong le deji konada constituency pen maka reserve ke lasi hala dak ke banga so sinang thurpo ke che so tum sinang thurpo hala dak pen kai ta ilitum inglong so tum ke thurdam long le det po alam abinong bangke lake 6 schedule aha war pen si e plak ponda ko in tham KARBI anglong kalilo kali det po lake la pen son alam bangke hala dak pen ang ki thurdun amunit abang phu sitame MSC sitame ladak KARBI anglong autonomous council along ke a members lo lake elected members che plang der lo plotang te alang li phan CM kam ke paman jita jakong do lo lake ron do ko si alang li CM ta mo phi ke nang cherai dun der ji la non lo ke cheng pen jong sili tum long ni ba reserve pilote mo a phi thu ke hala tuma phai nang chan bom ji pe kam mu chot po long pli long truck long ner cap long cap mo ke long kret truck bak cherai der lo tang te ilitum la inglong aso pu ka chikrong atum sikshidula ha war along tribal atuma bangke CM ta long unde EM ta long unde thanda long unde deji la jong sila puson chi plang det plotang te ilituma bangke emethanga dim si ilituma bangke hidnang lot po ilitum ka along ka pre ilitum KARBI anglong avelo along ka pre ilitum di mahasaw avelo la dak jong silitum acher so era dim chirai kom thek thep plotang te ilituma bangke ridam eta ilitum ke reng jia dim ma to war chi kilo ka dim se ave bang tum ke West Bengal ta du la pen Bihar ta du bang tum ke ame thanga det du olang la pen Bangladesh ta dulang la pen Borak Valley ta cherai thip lang Tripura ta cherai thip lang Assam ta adang thepik la tum nang cherai dun thip lang non KARBI anglong ta pun nang cherai dun thu jilang la pen la ni tum kar julong ateng ke constituency MSC constituency throk ke che tum phat ke che pulote la ke la ing e thoya so to bang phat non tribal ka li tum phat la tum han si pidet khangyang po pidet khangyang reserve pulote la ke KARBI anglong pen than pet lo muthe hala KARBI anglong tribal tum phat nang ke lo apoisa hala tum nang chudun long ji muthe adet bang than pet po ilitum hadak ke thang ta long dun de lo hadak ke long le ta nam dun long le de ji la pen peju pen hadak ke do KARBI tum ke hadak pen thur nang ni nang kat nang hala dum bang ke unne de ji ke do dun unne de ji la pen ke hala pho bang ke MSC constituency pho bang ke la ke ingpuk ang ye pu la ke tribal ta election thur dun long ji tribal ka li tum da thur dun long ji da bang ke la ke chỉ bohong dun chỉ chok dun chỉ theng dun pen long lia bang long dun jilang mene along pen along ke la pan silitum chỉ chok dun un e la ke ka je chok ka je theng da un e thema police ta bang sai se ji ke bang police sai se ji la por la ke li thang da un e a minister ta bang sai se ji jat ta bang sai se ji la pen non ni li kar julong ke komatsi MLA ke ki thur dun long ni ma ticket ta Bongo sena pen RSS atum si kangwai. Bongo sena RSS tum ke lage KARBI atum kali abinong ke KARBI atum kali sai se. Ke thi atum ani KARBI atum kali. Khala tum KARBI kali atum si just alam si perai hada. KARBI atum da dodun bongo sena long ta la pen RSS long ta doge dodun. Sita dopik sita alang litum alam le hada ka perai ji kali. Hala ke chi atum alam bang si perai ji. La si ni litum ka chini ke thek dun long MLA candidate MP candidate CMEM candidate MSC candidate ticket kangwai ticket ki pita hala ke thek then nei ka che dan hai hen nei ke do joy nei atum fancy lo ke thek then nei 6 schedule ta ka chini ne nei so jing thi the det nang yi pu 6 schedule
la son atum phansi ingwai ji la pen non la sini tum arjulong non ke wang ji arjulong free de la ta pirthege arjubang ke pirthege jokta na ing la na pu ang me nang than the de ji ma ti di sa arjulong free tengke cm ta non abang kalilo ko hen ne ke wang ji aning abatai bang ke non a cm ke kalilo anut ke prek alang lipar thek themu chot aphansi ingwai hi pu si ni tum arjulong tang ui bang the ing tang ui kapor hi ta class 10 an ta ave la son bang aphansi kangwai hi pu ni tum arjulong la pen hala adai ke do pen ki kok mesen atong oi ke kok mesen no ma poisa non mat ka pi chu lok lu pa alang lipat la si poisa ka pi chu lok lo non pen ari ke kok lok lo non pen pu ari ke kok pu ke aron pen si ari ke kok ma ti di legal rope lo pu legal rope pu la ke lo pen ke kok aron na tha vele la rosi yong pen le ke kok tan po bangali legal rope pen si ke kok pu si non kok bom lo pu si pu ni tum kar ju long ke so thak sub subrif pon man chu bat pon tung sar ho la legal rope pu ke kok dama bang ki non son alang li phana bang ki kona ni corruption ba claim dam po thana ala so thana jurisdiction lang FRI claim po biko ko kona ni bang ki extortion kam ba claim po hadak ta thana lang FRI ba claim po biko an ki bola sona bang pu fancy la tum invai po ticket pi po elections pa hai po pa hai de lo pu tang de hai kaman tum hala haya case pen tum ling po kalang lo man ne long li bisaralam long li bang long li hedi la so menit la tum phan pata selam pipo bang men pen hakona ni ki do men pen amat compensation la 4 lane ke wan ana thua compensation ka pe long dun ji phan pu pi ne ki kok non ke kok kang nang bom lo pu si pu la lo non ke to bom cm ta la son thak lo ke di alang la kona ne 4 lane pen bang along le mi thang amen che ta pi thor hala land revenue im ta la puson se bang along le thi dun pen mi thang amen che thapla omasi 4 lane atang ka bang ke alang litum si en la putai litum ar julong lo sita la solam bang ke pining we ar sik jit litum ka chingki hala ta ke nang sot lo te ma sita non just semet ke nang sot alama bang ke litum la lamdon ke chitok jialong just semet knllf KPLT PDCK atum alang litum pensi MOU chitok po lo alang litum non richi rung tang lo government atheng nu alang litum a hele kamananda chi odai thailo lasila bangso alam don alang litum phani litum kachuni ri kang tung mate ki pudun kang tung alama bangke lalo alang litum akedars bangkoan ne ke do bang pharu ke thompli dolo doan padonang bang pharu phole do sita alang litum bang pharu pho atum lamdon ka chitok pen ajo kaduk kawe arada phana bangke pasung seder nangji mate lapen la sik schedule bangke asapta papi phuklong le der nangji pusin tum alang li kalang ni tum rat atum inglong rat atum bata inglong rat tum pusini tum pulo setala BJP long vote ki pidun am tum phanke ilitum puno alang litum ge bang che kroy dun etlo karbiang long che yordet tami pu alang litum che kroy dun etlo di ilitum yong hele inglong rat pu sita hala tum mai kalidet le dala inglong rat dolang penang an lak isi bak ke dolang la tum bang thuke la ke ni tum che kroy dun di la thuke karbiang long do bom nang ala la pen bongo sena atum phan hai hui ke bongali bihari atum phan ke reserve pinang ni pusin ni litinge puthip lo athema la ke constitution long ta tokte constitution a birudhe se non ka sohi ke pg pu law birudhe a ron birudhe six schedule birudhe se non ke claim ji la ta aki me phan gali karbi arat la pen inglong arat tum hang ka pivir ji phan se non ke claim ji alang litu ningkan ingkoi ra ke thom lo ne pi ne habit do dam lo ka che dan more power pulo karbiang long pe jok ya pan pulo non ka suhi tho bang karbiang long pe vir ya pan hala bang thang bang wen ang che dan dun de pin nang bihari bongali atum phansi non ke alang litum la ningkan ingkoi ra ke thom ke habit ke do pin ki ke do pi ke che api ki thi pi che plang det lo non ke rat me mi alam ya sit tu bang ke ki pichu po therak me mi alam lo non ke plan tu amot pi alam bang ke la inglong aso tribal atum bang ke hele or lo che ab lo che pat thilo kwan ne ahem mare che pawir lo la bang ke hala la so kupi posila ka che pat thilo po bang ke hala tuma ke mang ke che so tum phan la dak sit MSC sit pivek nangji tu phan se lang le tum hele ke ot punang nak lo alam bang ke amining ke ta bang ke la son lang lo
aku nelige non ningye thu phit po la non arnisi malom komanya singha panthan komanya tum ke abdul la pen aku atumi heta rong hang sang ho pan abok la hi hui ke hala karbia tum la non kasohia hut thang ta kapa pherira intan ka pe wang pak hai he det dia phan si lai hui ke up position lima tha la ke itum phan kapa pheri phon dia phan la ke na ke ther la ke bongo sena tumsi lage claim le bongo sena tumsi claim lage bongo sena RSS no agent provocateurs agent provocateurs tumsi lage ke claim lage kasi nili mo pen hadi karbi nang li pulo nili ladak isilam paklar itu bangela lo ilitum karbi atum mate tribal atum ta non la BJP RSS along kitu tum dopi hala tum penang anam amunit ke hala dak BJP tribal RSS atum gela solam chini ne BJP ke abinonga BJP wang tadulang lapen tribal aso atum BJP atum tadulang tribal aso BJP atum ke lahayalam arlo klong alam khangda chini ande kopi mala pharo photrok la ke sini a contract pen a join si alang litum ke kidun seta hala arlo akemang BJP RSS akemang bangke ladak tribal jasemet karbi atum thuke chini ne lake lasila solama puthak bangke nangli thandak thang nelita chini lo la solam non nangli ka ningye nelita nang se don dun lo lake la BJP polling gali la karbi tribal la BJP tunge chini dun de la tunge national political party jong jong chi tin la BJP ke la halo sita hala ke che tum BJP bang ke hala tum le ka matha ka prek la hala tum ka chini la ka prek la ben la ka chini ne a tribal la BJP tum phan la tum a receive son NC la tum phan aning ke hang link ka bewhar la karbi tum phan ka pivir ya phan la ben la BJP long chot kali lo la so kam ka hino ke claim la 60 dollar pe pu ka kam ke cheng la ka congress hot lo la ben non anta hala congress tumang bong tala putak tak lo karbi tribal congress la pen arlo ke do ke chia to ma congress do la tunge prek u la tunge la puya ko congress da kong ke lo athi congress nanga chari ar ji dik lo la tum se phang no phar ke ong lo galang lo asi congress tum phanta hedi tum chere pe me se ke nang sot galang lo ka ben mo ben tum je than bo ma li thi ni ba tu dik det bo lo ta lam don ke che tok along lam don ke la ke che tok tang lo bu de thang bak be phan ke li lam don ke pi ni pu political agreement governments of India government of Assam la pen pu de sim kang tang tum lam don che tok lo bu tang te da ke me ke heng no che tok la bang ke parliament along pon po hadak aron se marji asi ke dam tang MOU ke assign along the MOU sign that pen hadak che tok bang ke ni tum council election conduct bang ke Assam State Election Commission pas pidiyat ko mate these are kasi non bang hala tum ke pidiyat ko lam don che tok dun lo bang parliament along home ministry a minister hala sot ke Rajnath Singh sigido Constitution 125 amendment bill along banke dak paragraph 2 sub paragraph 7 amendment ki kulo jo the superintendent direction and control of the preparations of the electoral rolls for the conduct of all elections to the district council, regional council, village council and municipal council shall be vested as the elections commissions appointed by the governor for their state. Athir dake puta banke lamdo ji togon de lo jakong chodai dun ko lo tenona banke siksidul bultan de halake Constitutions of India. La pendona Assam State Election Commission protect like state under state wrong state election commission ke la pen sika konda hang da ali la subdik wrong me panchon na lagi sino le phong lam dona je tok te lang pi mi nang hi la pen ke jong sida sonang pa je tok di phan bang nang bodi ba je tok de ni bang Nelson Mandela ge bang tok te si bang ningkan ko ra po bang dia sigi do tu asi itu da kasi song binong binang bulu tang te ka heng no lam dona bang ke je tok te jang nang ni ningkan ning ko ra pho habit do hai tang det le non ningkan kep jail ke do bang ke phate ke do bang alang li tum phere re det nei ne li tum cho ning ri ke a hok lo le ke joy ke kam kali seta ili tum hala doi mari hedi ko pamaya ronjon doi mari ke bang la phate ke do si chongwai rong lo kan te karbe boro dum phan che than ling se den ne paluksan pana hok hi pamat bang jail si do rong alang li ke ningkan kep takali la tunge la ke ningkan thom kep su se yi donang yi la ta alang li la tami pu rong la si non karbi tumta la jong si la karbia birudhe si tribal birudhe si sikhidur pi phuk pen ke claim yi pulotang te alang li tum
patek abang jong wai turong si ke mi ni tu na choning ri dut เราหอกเราเป็นผู้ดำตั้งรูปเราตั้งที่เฮเลกันมันก็แต่ที่กิจยังพันเพลเปลี่ยนไปทางค่ายพันกิประโยคที่พันสิ่งที่ส่งทางเดนโดปอดนอนอ่ะคือแต่เทกิไม่ลงเลยติ๊กมาที่ค่ายพันจอกวันไปติ๊กอารามตอนนี้ตกลงเลยเราตั้งที่ตกเตะแต่บางสิ่งเป็นปาร์จี kalang Lamdon bang ke chitok ji pulote lake ali ke do phansi chitok nang ji kana hok phani chitok nang ne hala contract ek pu isia ek dolo hala dakta la sonsi pulo Lamdon ke chitok mate agreement ke chitok bang ke ali do nang ji lake puputa hadak lang pa me pen ilitum lang long pa me pen si ridak pa chi pinang chini pa me pen si ridak ta chi pinang ji pulo si lake phere nang ne lag non Lamdon ke chitok ji ba mo phile chitok ji ke chitok tang atum si tame Lamdon ke chitok ke ther ke hapen jok ji derama si ridak chi pinang kok lo pu bang ke nang litum matha ta nang ne ningje ta nang ne la solam ke athela contract ek along pu elo kalang ana chini ne tik ke nang litum Lamdon ke chitok nang ne pusi kalang ala de chini et nang ji chini ya nang ji party ni atum chetok ni bola da party ni da alam the bang chini pe me me de chetok ni la da ka pa pheri pen ge chetok long li la da ke tok du non ke la ili tuma party to bang phan ke ka pa pheri ke ther ben si claim la ke law abirudhe si ke claim la ke la sinon ki jut silo la bang solam the putha ka bang ke la so phili tuma ka prek dam thu po mo pen tani le batai lo ki puthu la pharo truck amuni da tum hele ke oda song atum Lamdon ka chitok along rada phan mo phi ki sung wan wedet nang ji la ke so dagalam lo Ranjan dai mari ko pusom si ke claim lo ma alang lita boro akhai mate haladak BTCI aha waralong tribal atuma phan alang lita ki sung wan ing tungte la so joine si alang lita patek si dorong lo hala son thak ladak non Lamdon ka chitok ji asong do an na tum han sita me ni lila pusom si chuning ring tung lo nang litum mesen plote la ke mesen po sita me jong si henodak plotang te ilitum akhai ke pure theru retik ke la bang so ki sung pen ke chapa jok un elo asila bang so lam puthak long nang litum pine jong si ki pujia velo plotang te ni liang deng ka prek si dam thu po Nili tunili dat po nili hetini pujaji ning hangdo 6 schedules laban ke constituent assembly ban se marlo laban ke non parliament long majority ben ke papasra ka phang no dak unji la poson kali sita me Lamdon che tok dun pen li chikroi dun den do lo tang te la tum isi amendment se mar pen nang phang no chet la tum nang claim on deng ka prek dam thunang non malom ladak BJP atum non la ruling present government atum abang ke chetar pu ulo kacetar po iya the bang ke lanon CM KARBI long CM di maso CM lapen borolena CM aphan ke alang litum phan ke cabinet a minister tum areng ateng si kapang tuilo pusi kapang dak lapen la sot alam the puthak si cetar po iolo se paroka iolo seta ladak la ka kimia lam gali nili ka chini dam la pen alam ta hok lo alang li tum phan MOU ka chitok arni pen si CM ke la ke cabinet minister areng lo pu hala dak pu elo amat non la akimia chief minister alang li tum han ki pu ke non ke CM la bang thom ke cabinet minister areng lo pomat la dak elitum KARBI ang long a BJP tum ke jasemet la ben si chetar pu ilo hala minister ang hoi long unde da bang ela ke chini dun de pil hala bang ke thang lang be sita la CM aphan cabinet minister areng lo la ke cabinet minister areng lo sita lang li session long le ki ludun long ita kali assembly long le ki ludun long ita kali alang li ki claim un ke escort party ben pu dam toy wang toy un pola nar lo sila bang so lam putha ko puanang deng si cabinet minister areng pu ki pudama nang lirar phan than paklar thasa nelia order bang ke theklong le lang seta aprang pen order ke duduk hedi KARBI long ar lo ka politik ke cabinet areng lo hala KARBI long a border pen par plot lo te nge lage CM jong chaji lapu laga dak ar lo ke chetar pu long ye seta chi bu jong ele chetar pu yi pu seta hala 6 schedule bang pi phuk thu et lo ke jong hoi po la ke la ki phuk tang thak papang ni khrai la pu le ki mi yo
la son la bang therak thum me kam le la aning mane kupuluma masor telere mas bhaja pa kam la je alang litum aning pa pe hang dun po pe chon pro pa aning parong po hapu ge karja pa thai ge theng pi phul la bole ke pe krep drui la po bang si non e klem lo la de lo council of the minister cabinet minister areng lo tang ke ilitum dak la shik schedule sar lo council of the minister tum ta hala mp mareng teng lo lo me karang se lo itu me em tum ke tum logo se maru na jakong lo em chot ke lo mec do ana tum ke logo se maru na jakong lo mla tum son legislative assembly long logo se maru na jakong son thak thak mp tum parliament na long aron se maru na jakong son thak thak si ile tum dak la council sar lo ke do im mate la mec tum an ke hala tum son thak dat me thang phan ani ke hang ateng pen six schedules ngi pi ateng pen atum aron se maru lo lasi kache prek hang na ta velo kache prek ke thang da velo la da kamang hu dunang ji ke nang se ave se tame kopia porlo ne rara tum kachini ne pena jok ala lada ke do prong non bjp ali da tum ta la pen noksi ke che tar pu ilo se tame lada ka bangke non isi lang dam pang baralam borolen accord 2003 along tok lo borolen chief ke cabinet minister arrange si do po hala da hala sorni pen si tok atlo kalang non ko pilo lage akim yalam kali akim yalam ta kali lage hala tum cabinet ad lo po se hala tum da pok thak la btc ar lo hai btc dr lo la pu lo bang yok ta che than na ye than the ye cabinet minister ke bang lo pu da yok ta ye than na ye than the cabinet minister ko ta minister a department ko pilo la bang ko sik schedule le pang tang pe me te cabinet minister akam da we tum se lo me karang la cabinet minister part la tum si kam claim un mula sik schedule le pang tang un po son te la ven ni tung la si pang tang ni pu bom lo anke non isi che than pen le dam rok lo alam bang ke ili tum jasemet akemang ke article 244a mate autonomous state lake ili tum bhan 1969 pen si constitution along nang bi pitang lo setamil labang so article 244a abang ke jasemet assam government atum ili tum karbi anglong bjp tum bang ke pulo autonomous state kapalong ji phansi jasemet alang li tum ta kemang pusi rada thengno ke paklang setame Assam government atung bangke labang so article ke paprai dak nanji pusi central government aphan ki putu angke non la cabinet minister areng ku pen kachetar pore phante hala article 244a ko puson si kapa chunjima labang so lam the si assembly along ase che pat he dun thurong asante mesenjima nili mathada assembly lo ka resign na po resign do long le de resign nangi puili tum la si pu bom lo yong si se autonomous state ke hang bin nong pulotan te alang litum non marada memor resolution ponang po council assembly along la ben chikluyon thom bak ing hong ma la alang litum yong si government yong si deng de pulot alang litum resign nang po ke hang binong pulotan te am ben ilitung a frang da pudun lo alang litum resign lo te chikluyon thro ka phi election do ji ke alang litum ma si pe hai thu et nang po ke hai thu je la pulo ke vi thu nang ji alang litum election nan da thu du jun contest job plot when uncontested si papedam det ni alang litum ha job ta thu dun de ni alang si resign hai det pulo tan te autonomous state amendment job ta thu dun de ni APHLC tu ka thu dun de le aka pre dum anda chuning ri lo lalang litum anda thu dun de ni setamela bang ke hemprek ke hang a resolution pon vek nang government atum la deng de det chekroi credit kwan se alang litum resign det nang ji resign pen re-election do thulote alang litum hansi pe hai thuji pe hai thu et po setan nona bangela pu ke claim pe alang litum ke hemprek alam bangke ethita ni ji hai he da ke top pen ke ponji ke hello pi alam lo ala hemprek pu dam de lo la sik schedule pi phuk nang ne pu anda ninge dun hai he det lo no HT minister nang pi nei pana ninge dun hai he det lo la sila non ni tum APHLC pen yan non anta itinge pu bom lo high court pen the order nang pe pass et lo paragraph angdeng pihini angdeng so troxy six schedule ateng pen la council election ka pe do phan la pen voter list ka selam ya phan alo silam pe mening anga non ni tum arjulong lo alo silam lo seta panchayat alo pen ka selam nangi ke la so alo pen si selam nang ji high court order da ki pu la pen ke six schedule aron ta ki pu la pen si selam nai
angin non ke kaselam ke la ponchat Allah pen si kaselam putipu la bangke la ke ilitum lagi ke chok che pik therak mimi kam sai sel la bangke det akiti det asu independent thak adha independent pule pu sita chok adha independent a det pen wrong asu wrong a level 1 to that for non council la pan lan ke la ka therak mimi binong alam lo council ke autonomous council ke isia arong su pule man thadang oi autonomous council fan wrong so pin chong to that chong det la pen kethak kami mi alam ange ke pin chong to that an chot tai la hala long ke che tum anta election pa pi thu du thu long et jila la son yo ke tv thu ye bang ke kethak kami alam nai bang ke la shik schedules aru ke la panchayat arul bang pada panchayat ek panchayat ki dak bilong le pu kecheng si along dok tutan anda kecheng pe si por ki de lo ma de lo ma la anda yo kamang budam lang sita non kalang lo nan pi yut tha la pu an ke thek dam de pu me me lo yo la si non ne lige kachoningri ilitum kachoningri ke song atum du olang ma ti di la karbia aphan cherai nangi sikshidul pang tangra pu bang ke ilitum Aphlc pengen ningji olo claim da claim bom lo song akaprek atum du olang non kivir podok dok hut kache khang du nai ke akaprek a song atum ta thur tha punili ga choningri ke thur tha ilitum ta ako cherap dun thuji thur pak nangji la solama ke ahok lo elitum the semet Aphlc bang ke ladak sikshidul aphan kapana hok mate tribal aphan inglong asophan ke pasung me alam aputhak an aron an ke tum ke che song bom siwang bom lo abatai tin along tin ta tum ke jong dun de ke avelo sita tum Aphlc along aphan mute non ke dam tang a election ang thek men lang dam plo tang te BJP along si rada tum ke kachitu dun ke ong kasi halatum kachitu dun ke ong putakali abinong bang ke halatum EVM tame la puson manipulating ke claim pen se alang le tum che pahai le seta me hala dak kidu na tum ta awe pule ki puli hala dak kidu na tum ta dolo hala do o tum seta alang li tum ta kachini ne pen jok se kidun lo pot nona bang ke alang li tum ta chini non hala tum BJP aphan RSS aphan ka pahai dun pu bang ke alam the ke ni tum HAD minister ta nang ne lo autonomous state ta nang ne lo pusi inning ke hang dun lo alam bang ke pik lang ya khai da ke mo pen ta litum ala bang solam che than pon pui lo seta me ahok pet litum ma bang ke ning duk me alam lo pardun ron thak lo lapun jaseme don surya hawara lo hele pen munir aphan ka pathi du pi la siladak elitum aphan nang ka pachar wo pen elitum mo phi arlo ko pine bidikang lim pen elitum aphan kapana hok ji aphan si elitum mo pen ta che than lo la siladak ka ma thadam ar sikrung ake nang sod alama bang ke la pulo pinia bang ke karbi bhansi pathilo arni sihera bangke komane singha phansi pathilo lapen chu chekloi jona prang bangke komane dimasa tumhan banghini si pathilo kopia posi ladak jasemet la inglong hawar lapu don surya nat ke council pen ta kelangle jok towar anta ave gari motor ta non arve jangote damuni la so jok adima bangke ke dam ke bangka sumpi habit ingram chai aposi ladak si litum phan inglong aso hijanang bong kapachar wo pen ilitum phan jasemet bongo sena tum RSS atum ali nanga chu NG phansi ka bor I pusi itum chini dam nasila bangso lampu thak klar dak pen ka chini ji phansi sar phanon apor pile la solam nelita mathalo aprang ahudisi ge mathalo lage counter insurgency pu operation pu po la supensi ilitum la habit ke do tom phan arlo ke do tom phan ka pe rem ji phansi la ke claim pusi ajha tum pulo pen government ta pulo seta neli ga matha ilitum ke insurgency ke claim ke lang ilitum arlo ke do tum ke independent le ke hang ta kali autonomous state separate state ke hang chotana insurgency ta kali la ke lotting men si ke hang la ke constitution a lotting men si
KNLF KPLT tu man tak ke hang lapor la ke alang litu ke alang litum ke outlaw takali abidong ke latu ke lord lo sido lapor si alang litum phan ka peremji pura la counter insurgency operation a system ke en abang ke la ke chok chi seta bang en ke endet lo la si nonta hala so amendment si counter insurgency operation pu amendment si NC hedi la tribal la tong bong pache lang un e po ka pache piti account lock si non ke claim haro surihini ra ningkan hinia ningkan pen lo just semet la ke cheng congress ke wang surihini ra isia ningkan di congress ke wang tu angge surihini ra isia ningkan ke cheng chelang la so aka gpt seta surihini ra hinia ningkan pen ke ka gpt cheng tang lo la pen nonta akos men juga je plan la government akimi ke wang loge bang hini pichi tang lo puye la si non ilitum kadu weta chiri hur nangji la tribal atum bong kapachi pichi seroira kapachi perira manehala aningar lo psyche hedi kupula fear psychosis aningar lo kapilut chokra alang litum ing tanna na pabar hai hedaji government akahe no le claim sita nanga pache song hai hedaji afansi la kapithi akam ke claim pusi litum matha me athema la don suri la pen dipu area se claim ta claim bare ange tipu ke dimasa tum se ke claim pulo ange non ke karbi tum se ke claim pulo ange nini thom phi ke komat se claim pu ine ahudi si ke chu chiklo yani an thom prang ke NSCNIM tum se ke claim pu da ningji la pu yo ange la solama thatam la te 2002 ningkan la ne 4 ningkan ta la dimasa bang ke thom phan ke pithi 2005 bang ke thom phan ke pithi da manja long la ta ke chenga ko ke NSCNIM tum se ke claim pu si pu amar ha phi ke lar phak amat KARBI tum po mat KARBI tum man dak lamding road ana tu bang pho phan abdam bob son si bi ni kep ba phi la ke je plan la pu la posi nonta la so ka kapachi pithi government tum si ke claim pusi ilitum chini nangji la pen la long bongo sena pen RSS atum do pusi ne tum chini ilitum chini rep nangji jong si chini ne pulatang te ningje ta intum te pulatang te di ilitum hanang papithi tho yilang la posi chini det lo te alang litum cepikang dak ke hai hede ji mati alang litum cepikang dak intum te ang alang litum do clip bu la sila kapiklang dak ya phansi ili digje thu bom nai pupete tum akai tum vir thu pigilang la solam cheri pe minangi la solam puthak la solam puthak ke ni ke pipa don ji ning hang do athe hala government long bongo sna ban RSS atum du bu example ke paklang mon ji ning hang athe RSS a member non son hitum honorable home minister lapen ke hitum honorable prime minister Narendra Modi stabe RSS tum asram long mesinang the nang ding lo RSS member ang se lo non son da asam long daron jin das ka do ko be da RSS member so penangan tu lo hala tum si election pathu dun po haidun po cabinet ring election hai pen chodam po ange hala tum si ratang chari po ange hala tum ka ping khada ling lo hala tum aning lo pilo ka do ke RSS ideology bongosena ideology jo la puso na si government along RSS do bongosena do buke document ere tum chini dun me hokalam lo nang ligipu RSS ke lake isi pudamete bang UNO pen ta pangdak lo lake isi arlo ke do song se pudet lo extremist pusi pu no la se la bang ke ladak elitum kamang hudun rakidun toy nangji kerap dun thurong nangji a kenang ke avelo pudam ni pelote a hokalam yong se thanai pelotang te ta elitum kopia polone a jaha katum ke chini lo sita chini tung te da la RSS ke KARBI la pen tribal la phanang pawir ji phan lo se ka bori putap aja katum ke ningje la pen chini sitame la nang ke pawir ji atumalong si rab dun thurong ya dun thubong isialam lo hala RSS atum abang ke la so ar long rung ne de lo etum hanang kan thu je phan amala KARBI atum se rung dun thu kok lo nang thu lamon pusiki pudun thu la pen la solam the puthan ni le ko ban tung ho mo pen hala pusai sari puson thol le ho
mungkin ini bang subsuk budget region ji ning hang bang ke non son pini bang di masa pan pati po pini bang karbi pan pati po pena bang ka prek long la pan pati po la tu mang bong hin na ning pa teng seroi po ke la tu pan simu pacar bo seroi po an ke tu nyong bi thi seroi long la real seroi lo pula teng ke la natural justice teng benar tu 5% velo 55% velo mate an ke la 55% la tum ke pa be de ji pan lok si jo pa da bang ke achirok tok kala hasil hai hu se me le tum ka chini ne korte injo tum do an se be le tum hin along na tu na kontek gara chini pan pori kha asi kar bietum non BJP la pen National Party Congress tu malong si penang kacira bena tu megi ong la pen penang thek mun chora teng hapus gitu se me alang tu mesti me kachini ne pot hai pot si chini ning hang lo dang tenang tu tu nong humri ka me la ke ni nang tu ma pha ni litum Aphlc pen pul hadi la non lockdown hut खेती के क्लेम पिक नंजी साइटी की पिक नहीं पॉट साइगती की सिसुन प्रूफ नहीं पुल है अमा नॉन ला कार्बिया तुम इंग्लोंग अरातुम कार्बिया फंडेट कली इंग्लोंग अरातुम हन का पि दुगिया फंसी ला नॉन कपाची पिठी के ला नॉन खेती के क्लेम होसी नंग पे क्लांग ले साइगती की कपाती की हाई हेडेट जिया फा ना पुयो ला सी ला नॉन के क्लेम ले लो अधिक थे दे ला सी साइगती की के ला तो के टिकी वेक न से लो फेरी नंग ने जोकता la ilitum phana ka piduk ya phansi la ka pithi ke cheng lo sarkar tum RSS tum bongo sena tum la si claim lo la posi ilitum la bang chini lora ilitum kheti ke claim bang si ta o eder nahi la pensar kedam tang samile tum charlie ponlong lo itu ma phana ka pacharbu ke nono son sat lang ke to por ta ki ke so ma por kirot kiri ma por si itu ma phaning long rang pong hidan jana pacharbu be arditi kai ta la kheti ke claim ma por ji po polota nang li ning je der lo misal lo alam ke ahok lo pu pen korte pen kaning je son lo la bongo sena RSS tum ke ilitum la inglong song bong kai kita nang pacharbu ke pusona por lo tangte sai ga tiki por sai ga tiki lo tangte ilitum inglong so tum ke ramajo siki dam halada ke konat ne pen la bongo sena tum wang po komane phan pat sikang lot po hala inglong so tumang bong si pache koi seroi po ilitum bong pacharbu dut po la puson thak si somar tum sadlang eto mate exam apor la puson si lo ka pacharli ta ka pathek thedet je pha la puson se alang litum hala secret agenda long la puson se alang litum ka che parai do la silalo la pen eson at happy alam do thulang la da ilitum phan ko puson si ko pia joine si la inglong so hi janang bong cha semet dimasa pen kuki pen la pen rengma pen la puson pacharbo batai lo pulo tangte ahok pet alam abang ke mo pen ke than anta ahok per alam si tami ICR sikrung alam ke ilitum autonomous state hang rapet inglong asotum anke ya semet non dimasau karbiang long ilitum autonomous state hang rapet aposi labangso autonomous state ke hang ajak kong kapache thak phun je phansi la government atum la puson kai ke ta nang claim ver lo kalang la sia la non itum la tribe atum bong po arni si singha pu kapiti la ta ko malo ne kapiti ke non itum pu theke mo investigate pe milote sta la ta investigate pe milote pu ta government tum investigate pe meji mapi ma la ta ilitum matatu nangkok la ta zeta la ta ni tu ke chinia tingge la ke Vishnupriya Monipuri pu bodi ke ilitum la ta inglong asu hoi alang lita la pu inglong asu abinong ke la Vishnupriya Monipuri pu la te kalang la inglong asu la si inglong asu tu bo mite ke kali mite adum la hai mite penche photum lo la tum masinon kapiti la pot la ke ilitum ka do weta engine so do nangi pen rap do nangi la tum panta asela ke piti la pen la cham ke dam nang abang phutum phan tum jasemet ke ning du olo alang litum hemasor non la tum het ki chilot rong hang asang hota alang li achor la pen asomar bang e thom do asomar inut ke biola alang li hem achor alang li dipusa alang li ta non ko puson se labang so somar phan ka chelana ji ma alang li ta ke sum tactic si ke phopo la si la solam putha ke ta ning duk lo la si la puson ke phopidet je phan ke kai ki ta ilitum bang ke kamatha bang pang ching nang ji aprang pen chini det chini make et nang ji litum la lo ason kaprek kaching kidam je lam the bang ke pining veke litum en pon pedet lo kaching kinang je lam do piklang setame ke the nai alam the abang ke mopen ilitum ke cheng siang deng kaching ki pon alam the lo la non Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma la Dakar biang long wangji pulo
ละเป็นละวางเป็นระดับ KLNLF KPLT ละเป็น PDCK อัตุมเฮเลเกอดาซองอัตุมเป็นลำดอนเจตอกโปละบางโซอลำดอนกะเจตอกอลองอิลิตุมอิงลงอโซพันกันนะฮอกจียงเท็กซิโดโลละสิลักกับปานะฮอกลงเลเดจีพันเกลิตุมโซดักเป็นคำเคดูนัมโปอนุตินตานอนเกล็อกดาวน์ปอร์โลอนุตินตาฮองบาร์ลงเลเจดามเชวังลงเลมุนิตฮิจานังบองเกโดจิงพรอมลงเลla pusona pora hot sita meli tuma bangke la pusona pora si hala tum tanang ke claim che nam lo athema munit tuma van pa protest ta un edet ji pha la pusona por se lang litum la non lamdon ta ka che tok ji bisika bor i se la pusona por hota litum un an pen ke e hem pen sita meli tum placard along che tok pa mera la bang sa placard che ot cry pen non along ke social media our side do pot la bang sa platform pen litum un an litum kham khedun lo nang litum six schedule la bang ke mo pir theru retik an tai litum phan ke rai kom thip der je phan la sinang litum yong su ko pine kaning je ji avelo plotang te la bang so pining we ji hot chi pudang deng bang ke la pon si ki reponi po la se choro lo litum a corte sermon ti so aphan tan ang li la bang so a jingki je than mate ji hot chi pudalong ke wang pen rara phan ke than paklar thega pon ang li phan da suri ka choro pajir lo ang li phan kai ke ta a her jumi pe dower nang la pen litum asar kaching hon jai ka thar sar Aphlc mai phulo alangli is there nangli ta rada aphan ke than ka paklar hitum ka chini ne alam rada tum ka chini ne pinlang alam stame ka than ka paklar thega pot nangli phan ta suri ka choro pajir lo nangli kailong kai ke ta me ar nam her jume pe do ver nang lapen labangso a talk show on 6 schedule kai ke ta nang ke lang dun vera bang phu lapen abang phi atum nang litum ka share wer tum phan la pen network ka we area long ta nang litum ka download pon pen inglong ara phan da ka paklang dam nang litum ka chepadu ka pon nang litum khai phan ka ma tha la pen long ria phan ka ma tha pon nang litum phan ka dok we phan da choro si pining we la bang so ing deng pharo hini ra ner kep a talk show chingki che thana bang ke la pon si kang ton iglo kardom